Чӑваш Ене Донецкпа Луганск халӑх республикисенчен тарса килнӗ ҫынсене пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Мечта санаторире хӳтлӗх тупнисене Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗн регионти штабӗн хастарӗсем тӳлевсӗр куҫлӑхсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Пӗрисен куҫлӑхӗсем юрӑхсӑра тухнӑ, теприсем куҫса килнӗ чухне ҫухатнӑ. Туянма вара пурин те май ҫук. Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем ҫавӑн пек йывӑрлӑха лекнисене пулӑшаҫҫӗ те. Светлана Зутова Мариупольтен иртнӗ ҫул килнӗ. Ачаранах куҫ япӑх курнипе аптӑрать. Хӑйӗн куҫлӑхӗ тӑван тӑрӑхра юлнӑ. Халӗ ҫӗннипе тивӗҫтернӗшӗн питӗ савӑннӑ. Хаҫат-журнал та вулаятӑп, телевизор та кураятӑп, тет вӑл. Ҫапла майпа пурӗ тӑватӑ ҫынна пулӑшрӗҫ. Ҫак куҫлӑхсем йӳнӗ мар пирки те ӗнтӗ питӗ ҫынсене кирлӗ пирки вӗсем ӑна тахҫанах кӗтнӗ пулнӑ. Эпир пӗлтӗртенпех пӗрремӗш партине пӗлтӗр вырнаҫтартӑмӑр, парнелерӗмӗр. Иккӗмӗш парти халь килчӗ, паянхи парти 53. Куҫлӑх чӑнах та вӗсем пире хаваспа, кӑмӑлпа кӗтсе илнине эпир куратпӑр та, вӑл парне вырӑнлӑ пулнине куратпӑр та, ҫав ӗҫе пирӗн татах та тӑсас килет. Куҫлӑхсене Сербири пӗр офтальмологи компани хатӗрленӗ, тӳлевсӗрех тивӗҫтернӗ. Чӑваш Ене тарса килнӗ ҫынсене малашне те пулӑшса тӑрӗҫ. Паянхи куна вӑхӑтлӑх вырӑнлӑ учрежденисенче 234 ҫын пурӑнаҫҫӗ. Эпир республикӑран вӗсене пурӑнмалли вырӑн тупса патӑмӑр тата вӗсене тӑрантарса пурӑнатпӑр. Пире кунта халӑх фрончӗ хӑй енчен пулӑшать ӗнтӗ. Эпир вӗсен специалисчӗсемпе пӗрле мӗнле ыйтусем кӑсӑклантараҫ ҫак куҫса килнӗ ҫынсене, вӗсене татса пама пулӑшатпӑр. Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсем те йывӑрлӑха лекнисене мӗн пӑшӑрхантарнине тӗпчесех тӑма шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Екатерина Янгалакова.